Ko e leveki ʻoku fakatulou atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo fanongoa ʻi he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke fakahā atu ʻetau polokalama ki he pō ko eni. Ko ʻetau taimi ko e 10. ʻE ʻosi kuata mei he 8, ʻa ia ko e ngaahi momeniti siʻi pē mei heni. Fakahoko leva he Siasi Penitekosi ʻo Nuʻusila ni ʻa e fai ʻa e Faifekau Lāsoni. Pea hili ko ia, mahalo pē ki he toe 20 ki he 9 te tau sio ai ʻi he kiʻi foʻi vitiō, manatu melie ki he moʻui ʻa e tamai ko eni. Pea ʻi he fakafuofua ki he ʻosi 10 mei he 9, ʻe tuku ange leva ia ki he Siasi Penitekosi ko ia Nuʻusila, ke nau fakahoko ʻa e malanga hoko. Ka ko e toenga faingamālie ʻe tuku ange leva ia ki he Siasi Uēsiliana, ke nau fai ʻa e failotu fakaʻosi maʻa kitautolu ʻi he pō ko eni. Mālō. Mālō.